Salam alaikum wa rahmatullah. L'autre fois, on a bien commencé notre programme de lutte contre les insuffisances respiratoires, les IRA. On a vu parmi les éléments définition, les objectifs, classification des IRA, بما فيها trachéite, bronchite, trachéobronchite, bronchiolite, pneumonie aiguë, pneumonie interstitielle, staphylococcie, pleuro-pulmonaire à coqueluche. On a bien détaillé la trachéite et on est arrivé aux bronchites. On a vu la première partie où il y a la bronchite aiguë. Actuellement, aujourd'hui, on va voir la bronchite chronique. إذن ما كاين حتى شي إشكال. On va commencer par la bronchite aiguë. La bronchite peut être un problème ponctuel. On parle de bronchite aiguë qui se manifeste par une toux grasse avec des crachats. Ponctuel, c'est-à-dire تقدر هذيك la bronchite, c'est-à-dire l'inflammation ديال la bronche يعني تتكون في واحد الوقت محدد زمني parmi les saisons, soit l'hiver ولا autre يعني ولا autre saison يعني فصل من الفصول. إذا هنا on parle de bronchite aiguë qui se manifeste par une toux يعني الظاهرة ديالها وهي تتكون واحد لا تو غراس c'est-à-dire toux accompagné de crachats avec des crachats. Parfois une gêne respiratoire, ce qu'on peut appeler dyspnée, c'est-à-dire تكون واحد gêne respiratoire الإنسان ما تقدرش يتنفس مزيان. une légère fatigue يعني تكون واحد التعب يعني خفيف. La bronchite est inflammation des bronches. Bien sûr, madame la bronchite, c'est une inflammation des bronches. Et la bronchite aiguë est fréquente chez l'enfant. C'est pourquoi, هنا في هذه المسألة ديال les IRA, que la maladie des enfants est inclue parce qu'elle appartient au SMI, c'est-à-dire santé maternelle et infantile. Elle a généralement une origine virale. Bien sûr, la cause, l'origine, تتكون بعض الخطرات virale. L'inflammation causée par le virus influenza. Le virus influenza, ça cause des bronchites. Plus rarement, la bronchite peut avoir une origine bactérienne. هنا بعض الخطرات تتكون ماشي غير فيروس وإنما تكون حتى لا بكتيري. Provoque une hypersécrétion de mucus. Une hypersécrétion de mucus, c'est-à-dire هو داك السائل اللزج اللي تيخرج soit à travers les voies respiratoires, soit les bronchioles ou les bronches, la trachée artère, bien sûr, ce qu'on appelle les expectorations, les crachats, ou de même parfois تتكون واحد écoulement ديال الميكيس au niveau de même le nez. هذيك c'est une mucus qu'on a vu l'autre fois. إذن on va passer pour bien éclaircir les choses à voir un vidéo qui est intéressant. Et des bronchioles. Une inflammation des bronches et des bronchioles. Les symptômes sont une toux sèche qui devient progressivement grasse avec production d'expectoration, une fièvre souvent modérée. Il existe deux types de bronchite. La bronchite aiguë, souvent d'origine virale et très contagieuse, est le fait d'épidémies saisonnières comme la rhinite, la pharyngite ou la grippe. Et la bronchite chronique qui se caractérise par une toux prolongée au-delà de 3 mois sur au moins 2 années consécutives. Pour traiter la bronchite aiguë, votre médecin peut prescrire du paracétamol ou des anti-inflammatoires contre la fièvre, des fluidifiants, des sécrétions bronchiques, des antitussifs contre la toux sèche. Les antibiotiques sont inefficaces. Pour traiter la bronchite chronique, votre médecin pourra vous envoyer vers un pneumologue qui pourra vous prescrire des bronchodilatateurs, des corticoïdes et éventuellement des antibiotiques, des séances de kinésithérapie respiratoire, une oxygénothérapie en cas d'insuffisance respiratoire.
Les médecines douces, aromathérapie, phytothérapie, homéopathie peuvent compléter la prise en charge médicale. Nos conseils pour éviter que le virus ne se propage. Vous devez vous laver les mains régulièrement, utiliser des mouchoirs jetables et aérer les pièces. La bronchite est une inflammation des bronches et des bronchioles. Maladie fréquente, en particulier à l'automne et en hiver, elle n'épargne personne. Heureusement, de nombreux traitements existent pour la soigner. Pour en savoir plus sur les bronchites, retrouvez toutes les infos sur oureka.fr. إذا on a vu tout de suite يعني c'est un vidéo qui est très intéressant وتتشوفوا بأن الخاتمة ديالو واش كانت هي لافاج ديال الماء de même utilisation des mouchoirs يعني jetables et comme on a vécu actuellement les journées de coronavirus parce que يعني تتكون هي بحال المسألة ديال la contamination de cette maladie. On va continuer Inch'Allah Rahman Rahim. إذن هنايا bronchite يعني chronique. La bronchite chronique. Elle peut être également être chronique si souvent le cas de chez les gros fumeurs sont victimes de la bronchopneumopathie chronique obstructive. Bronchopneumonie chronique obstructive. C'est-à-dire مرض الانسداد الرئوي المزمن. يعني هنايا تتكون واحد الاوبستريكسيون سيتادير انسداد ديالاش ديال لي برونش ديال لي برونشيول باش بالمساله ديال لي ميكيس او اوتر شوز. اذا هنايا هذه سي لا برونشيت كرونيك. اذا on va voir un autre vidéo qui est très intéressant pour nous. Mais alors, comment établir le diagnostic ? Votre médecin peut diagnostiquer la bronchite aiguë après un examen physique simple et une évaluation des symptômes. Ce diagnostic est probable si vous souffrez d'une toux persistante, si vous crachez du mucus jaune ou verdâtre et si vous avez contracté une infection pulmonaire ou un rhume peu de temps auparavant. Le diagnostic d'une bronchite chronique peut également être posé en procédant à un examen physique complet et en vérifiant le passé médical. Votre médecin recommandera parfois certains examens appelés EFR ou exploration fonctionnelle respiratoire afin d'évaluer la capacité des poumons à effectuer leur travail. Dans les deux cas, si votre médecin soupçonne d'autres troubles comme de l'emphysème, il prescrira une radiographie pulmonaire. Également, des échantillons de crachat peuvent être analysés afin d'identifier les micro-organismes infectieux présents dans les voies aériennes, bien que ces analyses soient moins utiles. Mais elles pourront donner également la possibilité d'avoir un antibiogramme et d'adapter l'antibiotique si il est nécessaire d'en prendre un. Docteur, quel traitement peut-on proposer en cas de bronchite ? En cas de bronchite aiguë infectieuse, des antibiotiques ne sont généralement prescrits que si la bronchite, c'est ce que je disais précédemment, est causée par une bactérie. Si elle est d'origine virale, l'infection disparaîtra généralement d'elle-même. Des analgésiques vendus sans ordonnance sont administrés afin de réduire la fièvre qui constitue l'un des symptômes de l'infection virale. Je rappelle que les enfants ne devraient jamais prendre de l'acide acétylsalicylique, c'est-à-dire de l'aspirine, contre une infection virale du tractus respiratoire. Ce médicament peut entraîner ce qu'on appelle le syndrome de Rey. C'est une inflammation qui est rare et souvent dangereuse pour le cerveau. Des médicaments contre la toux, comme les antitussifs, qui maîtrisent la toux, ou les expectorations, qui liquéfient les sécrétions bronchiques, ce que l'on appelle les bronchodilatateurs, sont des médicaments administrés par inhalation, parfois, qui favorisent la dilatation des voies aériennes. On les prend habituellement sous forme d'inhalateurs doseurs de pompe ou d'une vaporisation utilisée avec un masque qui est un nébuliseur.
Parmi les traitements non médicamenteux de la bronchite aiguë, on retrouve bien sûr boire beaucoup de liquide. Cela facilite l'expectoration du mucus. Également, l'utilisation d'un humidificateur à air humide, froid ou tiède, pour aider à liquéfier le mucus qui bloque les voies aériennes. اذا نشنا هذا الفيديو اللي هو مهم بزاف وفيه شحال ديال المسائل اللي هي مهمه. Donc ensuite nous devons tous avoir un commentaire sur la vidéo, de vérifier les informations que nous avons vues ou que le vidéo nous a apporté pour élargir nos connaissances sur le plan de la maladie. Examen physique. شنو هو examen physique? Examen physique il est basé sur 4 points. اشنو هما هاد لي 4 points؟ هي inspection, palpation, percussion, auscultation. يعني الحاجة الأولانية اللي هي انسبكسيون هي التفتيش. لو ميدسان بيان سير، لانفيرمي يعني تقلب يعني على المسائل اللي تقدر تعاونو بور يعني poser le diagnostic. Bien sûr, l'infirmier, il aide le médecin à poser un vrai diagnostic. Ou bien sûr, c'est le responsable qui doit poser un vrai diagnostic, c'est le médecin. Palpation, وهي الجس. يعني le médecin ou l'infirmier, il fait des palpations. Auscultation, والاستماع تنسمعو à travers le stéthoscope, à travers l'observation. Bien sûr, l'infirmier doit avoir une observation pour aider le médecin à poser son diagnostic, pour rassembler des choses qui sont très importantes. Et donc, après examen physique, اللي قلنا فيها inspection, palpation, percussion, auscultation, évaluation des symptômes. يعني هنا قال لك ايفاليي لي سيمبتوم، يعني التقييم ديالاش ديال هذيك العلامات اللي شنا. ايفالياسيون سيتادير ايفالياسيون دي سيمبتوم. تو بيرسيستونت يعني سؤال مستمر. اذا هنا ملي تيكون سؤال مستمر بيان سير حنا تنقولوها للطبيب وبيان اون فا يعني نوتيفيي نوتر اوبسيرفاسيون و سي لو ميدسان كي لو جوج كي دوا بوزي son diagnostic. Cracher du mucus, c'est-à-dire le malade crache des mucus والمخاط وتن هذاك لو ميكيس يعني ما خصناش غير نقولوا كراشمون دو ميكيس ونوقفوا، لا خصنا نعطيو لا كولوراسيون ديالو، واش جوناتر سيتادير جون، فيرداتر فير الى اخره. اذا برونشيت كرونيك لا باس سي لا symptomatologie. دائما يعني la symptomatologie d'après l'observation ce qu'on a vu, ce sont les points essentiels pour poser notre diagnostic. Bien sûr, on doit demander au malade le passé médical, يعني الماضي الطبي، les antécédents médicaux يعني واش يعني هذاك لو مالاد اسكيلي سويفي اوتر مالادي ولا هاد لا مالادي كانت عنده ورجعت لي بيان سير بور سافوار. يعني هنا لا كاباسيتي دي بومون لو ميدسان في ان او اف ار اكسبلوراسيون فونكسيونيل ريسبيراتوار، وهذا هي استكشاف الوظيفي التنفسي. يعني تيشوف ليطا فونكسيونيل ديال لي بومون واش هي يعني سان او نون، صحيحه ولا ما صحيحاش، واش هاد الرئتين غادي تأدي الوظيفه ديالها ولا ما غاديش تودي الوظيفه ديالها كوم إل فون. اذا هنايا سي لو ميدسان سي لو بنومولوج كي في سون طرافاي. ايفالياسيون دي بومون ا افيكتيي لور طرافاي، يعني هنا تنشوفوا تقييم وظيفه الرئتين، يعني واش تأدي الوظيفه ديالها كوم إل فو او نون. واحد الكلمه اخرى اللي كنا سمعنا انفيزام. انفيزام وهي انتفاخ ديال الرئتين. لو ميدسان غوتروف او سوبسون، يعني في هذيك الوقيته واش يقدر يقلع بان كاين لانفيزام ولا
ولا تيشك فيه بريسكريرا ان راديو بيلمونير يعني ان راديو اكس pulmonaire, c'est-à-dire la radio pulmonaire, c'est très intéressant. Il aide le médecin à traiter, à poser le diagnostic de la maladie. إذا هنايا ملي تيكون عندنا لا غاديو بيان سير بريت. إذا هنايا لا غاديوغرافي بيلمونير ايت ان اكزامان كي بيرمي دو فيزياليزي لي بومون. هنا باش نشوفوا مزيان لي بومون لا تراشي ارتير سيتادير القصبه الهوائيه لي برونش اي لي بليفر يعني لي برونش دوك اللي عندهم انطلاقه ديال راميفيكاسيون ديال دو برونش يعني كيفون نيسونس دي دو لا تراشي يعني تيخرجوا من لا تراشي جوج لي فيي كي انتور لي بومون اللي تنسميهم لي بليفر كي بروتيج لي بومون على بور فيت دو ديتيكتي une infection, de chercher, de savoir une infection, ou une inflammation, ou un cancer, ou une pleurésie, ou encore un pneumothorax. Une pleurésie, يعني هي ملي تكون un liquide entre les feuillets pleurales. يعني هادوك الأغلفة ديال الرئتين تنسميو لي بليفر. On a vu l'autre fois بأن كاين l'enveloppe pariétale et l'enveloppe viscérale. Ce qui est collé sur les poumons, on l'appelle viscéral, ou l'autre qui est extérieur, يعني تنسميه pariétal. Ou encore un pneumothorax. Pneumothorax جاية من pneu. البنو اش نديرو فيه؟ تنديرو فيه بيان سير الريح لو فون. إذا هنا بنومو سيتادير ملي تتكون الرئتين عامرة باش بالبرد. وكاين هذه سيتين مالادي وهاد لا مالادي سا فيان افيك ابري ان اكسيدون اوتر شوز. هذه غادي نشوفوها في واحد المجال اخر باذن الله تعالى الى تحضر لنا الوقت. اذا قلنا بان لو ميدسان غوتروف او سوبسون ان انفيزام بريسكريرا الراديو بيلمونير. De même, échantillons de crachat, les échantillons de crachat. Les échantillons de crachat, c'est très important. لأن المسألة ديال الكراشة تتبين لنا شحال ديال المسائل اللي هي مهمة فاش فلي ميكوس ولا لو كراشة. Ce sont des expectorations sécrétées, muqueuses, purulentes ou hémorragiques. أما تتكون purulente, c'est-à-dire sous forme de pus, القيح, ou hémorragique, c'est-à-dire avec présence de sang jeté par la bouche en provenance des voies respiratoires. من جايين من المسالك الهوائية ديال الرئتين بما فيها لا تراشي ارتير لي برانش لي برانشيول اكسيتيرا. ايرو ديجستيف بوش سيتادير تخرج عبر لو كارفور يعني ايرو ديجستيف والفارنكس بيان سير. La prescription médicale se forme recherche des micro-organismes des voies aériennes. أما يعني لو ميدسان لورسكيل سوبسون تيشك بأن كاينة واحد لا مالادي اللي هي مأثرة على الجسم بيان سير يعني il va demander crachat afin de savoir يعني باش يوضع واحد التشخيص c'est-à-dire un vrai diagnostic afin de bien traiter le malade, afin de bien prévenir les complications. إذن هذا هو الهدف ديال les examens. Les examens soit de laboratoire, les examens radiologiques, autre chose pour chercher la cause, pour chercher le diagnostic. Afin de bien arriver à un vrai diagnostic, il faut يعني واحد المجموعة ديال الآليات باش نوصلوا للمسألة ديال الديagnostic أي bien sûr avec يعني المجموعة ديال السيمبتوماتولوجي سكونا يعني غاسامبلي. ريشيرش دو بيكاسير كراشا عامة نشوفوا دي ميكرو اورغانيزم اللي هما خارجين على يعني تكونوا عديدين واحد العدد كبير. اما ريشيرش دو بيكا سي اوتر شور بور ديagnostiquer لا تيبركيلوز. اذا دو ميم échantillon دو كراشا قلنا la prescription médicale de crachat se forme de rechercher des micro-organismes
on peut même faire chercher يعني اللي بيكا faire aussi un antibiogramme. وبعض الخطرات يعني لو ميدسان ديريكتومون تيقول لك ودي دير لي واحد لانتيبيوغرام. لانتيبيوغرام اشنو هو اناليز permettant de déterminer la sensibilité d'une bactérie à divers antibiotiques. يعني عندنا قيح او لا ميكيس ولا كراشة ولا السير ولا اي ليكيد سواء لي زيرين، كاع هاد المسائل تنقدروا نقلبوا فيهم على لي ميكروب. لي ميكروب ملي تنصيبوه بوزيتيف اون دوا فير ان انتيبيوغرام. اشنو هي الانتيبيوغرام؟ هي التحليل لتحديد حساسية البكتيريا للمضادات الحيوية المختلفة، سيتادير يعني باش نعرفوا لا سونسيبيليتي وين الحساسية لاش الميكروب. واش هذيك يعني الأدوية اللي حنا درناها بحال في هاد دو ديسك واش غتقتل الميكروب ولا ما تقتلوش؟ اشنو هي بعد الأدوية اللي تنقدروا نحطوا في هذاك لو ديسك؟ بحالاش؟ بحال بينيسيلين، ستريبتوميسين. كل دائرة من هذيك الدوائر ما كاينش الدوبل ديالها، كل وحده يعني عندها السميه ديالها انتيبيوتيك يعني خاصه. اذا هنايا كاين بينيسيلين مثلا، كاين تيتراسيكلين، ستريبتوميسين، ميتيسيلين، اسيد نالي ديكيس، اذا جونتاميسين، فاكوميسين. يعني غادي نقدروا نحطوا كاع هذه المجموعه فاش في هاد البواط دو بيتري. هاد البواط دو بيتري يعني وبيان سير تنديروا هذيك المساله ديال لو بريليفون سكونافي. حنا تنهضروا هنا على كراشة، نقدروا نديروا كراشة، نقدروا نديروا اوتر يعني سيكريسيون ديال الاورغانيزم باش يعني نعرفوا اشنا هو الميكروب، اشنا هو الميكروب، اشنا هو يعني الدواء اللي غادي نعطيو ضد هذاك الميكروب. لان هنا تنشوفوا حساسيه كما تشوفوا هذيك الدائره الفوقانيه كاع اللي الفوق هذيك ما تحركاتش، يعني هذاك لو ليكيد اللي كان باقي هو اش تسمى هذيك ريزيستون، يعني لو ميكروب ريزيستون هذيك الميكروب. تخيلوا معايا هذيك الفوقانيه قد تكون سميتها بينيسيلين. اذا بينيسيلين ريزيستون لهذاك الميكروب، هذاك الميكروب يقاوم بينيسيلين، ما غاديش تقضي عليه. ملي ما تتقضي عليه البينيسيلين، الطبيب ملي تنعطيو حنا اللائحه ديالاش ديال لي زونتيبيوتيك اللي هما قضاو اللي هما سونسيبل لاش الميكروب، والاخرين اللي هما ما قضاوش عليه يعني هنايا ما تاخذهمش. اذا تاخذ بحال مثلا شوفوا هذيك الفوقانيه كامله قلنا بينيسيلين، ودوزوا يعني على بارتي دروات الثانيه نقدروا نقولوا في مثلا ستريبتوميسين. اذا هذيك ستريبتوميسين تشوفوا الدائره ديالها بان دايره بها قتله جميع دوك لي جيرم اللي دايرين بها. اذا هنايا يعني تياخذ الطبيب هذه اللي قتلات الجراثيم، والاخرى تتسمى انترميدير بين وبين، مثلا ناخذ جونتاميسين. اذا هنايا هاد الثالثه اللي كنا بدينا من الفوق ادروات يعني قلنا ستريبتوميسين والاخرى غنقولوا لا جونتاميسين، هذيك انترميديير بين وبين. اما هاد الاخرى التحتانيه اللي مقابله مع الفوقانيه ما تحركاتش ما قتلاتش لي جيرم. اذا هنا تنقولوا ريزيستون، لو جيرم اي ريزيستون مقاوم. مثلا غنعطيوها السميه ديالها سيفوتاكسيم. اذا هاد سيفوتاكسيم ما قضاتش لينا على الميكروب، الطبيب ما تاخذهاش. لابوراتوار اش تيدير؟ تيعطي هاد لا ليست اللي تتسمى لانتيبيوغرام لو ميدسان، و لو ميدسان هو يا لو جيج كي فا بريسكرير لو ميديكامون شوازي يعني اللي تنقدموها من عبر لانتيبيوغرام، وهو يعني تنتعاونوا جميعا بور لو دياغنوستيك، بور يعني لابليكاسيون ديال لو تريتمون، لا بريسكريبسيون ديال لو تريتمون، وهكذا يعني تتكون هذه المساله يعني اذا هنا نرجعوا للكراشة. الكراشة دائما تنقدروا نديروا لا لانتيبيوغرام، وملي تنشوفوا دي ميكرو اورغانيزم يعني ابار رابور لهاد المسائل ديال لي زونتيبيوتيك كي سون ريزيستون ما تنقيسوهمش، تنمشيو لي زونتيبيوتيك كي سون سونسيبل يعني اللي تيقتلوا لي ميكروب. اذا هنايا on va يعني aider le médecin à traiter le malade afin de bien le guérir, à traiter le malade
afin de ne pas avoir des complications. هذا هو الهدف ديالنا. الهدف ديالنا هو محاربة هذه الأمراض. رجعوا الدرس ديالنا. كاينه برونشيت كرونيك. Elle peut également être chronique. C'est souvent le cas chez les gros fumeurs qui sont victimes de bronchopneumopathie obstructive, يعني كما هضرنا عليها قبيله. اذا برونشيت ا ريبيتيسيون. غنشوفوا هنا برونشيت ا ريبيتيسيون. Lorsque les bronchites, c'est-à-dire les inflammations des bronches, sont régulières au cours de l'hiver, يعني في الفصل ديال الشتاء، و دوبوي بليزيور اني، يعني ودازت عليها واحد شحال من عام، يعني هما تيجيو لهذاك السيد ولا هذاك المالاد tombe malade avec des bronchites pendant l'hiver depuis plusieurs années، سنوات متعددة. La possibilité d'une allergie doit être envisagée. اشنو هي الالرجي؟ هي حساسية. إذا هنا كاين واحد الحساسية اللي هي أثرات على هذاك لو مالاد. علاش يجيو لي برونشيت ا ريبيتيسيون، يعني بصفة متكررة، كل عام تيجيه ولا كل 3 شهور ولا شهرين. حنا ماشي المهم هي ا ريبيتيسيون. ان بيلون اليرغولوجيك بيميتر دو ديتيرميني لالرجين. الالرجين هي الحساسية ان كوز. اذا نمشي نشوفوا شنو هو البيلون اليرغولوجيك. Le bilan allergologique, c'est un bilan qui est fait par le médecin pour savoir les choses qui sont à la cause de la maladie. Ou bien sûr, le test, ça aide le médecin pour identifier المسألة اللي تدير الحساسية للمرض. إذن un bilan allergologique نقرا واحد شوية. il serve à identifier تعرف علاش على les allergènes يعني responsables de ces réactions allergiques. Comme vous voyez sur يعني l'image à droite يعني تتشوفوا 1 2 3 4 5 6 7 وتتشوفوا واحد l'allergie au niveau ديال les points. Hein? Cela permet parfois de limiter votre exposition à ces facteurs. يعني كاينين كالكو فاكتور اللي تنشوفوهم بحالاش يعني بحال البيض، بحال لي زاموند، اللوز، يعني لو ميال لان لو ميال تيكونوا فيه شحال ديال العشوب، لا بوسيير، لي غاز، لي ليكيد بحال لودو جافيل، لي برودوي شيميك. سي تيست d'allergie ont pour but de faire de façon visible sur la peau le conflit. إذا هنايا تيبين لينا كل نقيطة ملي تنحطوها تنعرفوها ديالاش. Sur la peau le conflit généré par la sensibilisation allergique à l'intérieur de l'organisme داخل الجسم et ainsi d'identifier les allergènes. Ces tests viennent à la suite de l'examen clinique mené par le praticien. Le praticien, c'est le médecin qui fait ça. C'est lui qui est responsable de poser ces diagnostics et de prescrire le médicament. Qu'est-ce qu'une allergie? L'allergie est le résultat d'une réaction excessive du système immunitaire à une substance normalement inoffensive appelée allergène. Et alors que cette substance ne pose pas réellement un danger et ne fait pas réagir d'autres personnes. L'organisme de la personne allergique produit des anticorps. إذن هنا الإنسان ملي تيكون allergique لواحد المادة اش يدير l'organisme? Il produit des anticorps qui vont entre autres libérer l'histamine. إذن هنا علاش في المستعجلات لا في سونتر دو سونتي ملي تيجي عندنا واحد السيد وهو عنده ان الرجي تنديروا لي زونتي هيستامينيك مضادات ديال الهستامين. الهستامين كي ليبيري au niveau de l'organisme après la production des anticorps et bien sûr après l'allergie à une substance d'allergène.
ce sont des histamines qui causent des réactions allergiques. l'histamين ملي تكون واحد الافرازات يعني لا ليبراسيون في الجسم عشان تعطينا الالرجي او ناجيسون سير ديفيرونت بارتي دي كور. يعني هنا تاثر على شحال ديال المسائل فاش او نيفو ديال الكور. اذا هنايا بما فيه لي زيو تكون احمرار ديال العينين، فوا نازال، لا غورج، لي بومون، لا بو، لو سيستيم غاسترو انتستينال. تقدر تعطي دمام المساله ديال لي دياري، لي فوميسمون، لي زيو سون روج، لا غورج تتكون اريطونت. هذه المسائل كلها يعني تقدر تعطينا اللي السكيي طري دونجي. بحال هذه المساله يعني الرجي او بولين اش تعطينا؟ تعطينا يعني كونجونكتيفيت، تعطينا النظم، علاش لا؟ يعني المساله ديال الضيقه، غينيت، انفلاماسيون دو لو ني، اكزيما سير لابو، كونجونكتيفيت. كاع هاد المسائل يعني سو سون دي شوز كي سون سويفي لاش لالرجي. بما فيها ني بوشي، ني كيكول، تيكون مسدود، تيكون دايز، ني كيغات، الانسان تيحرقو النيف ديالو تيبقى يحك فيه اتيرنومون، العطيس، تو اللي السعال، ريسبيراسيون سيفلونت، تيكون واحد الصوت مزعج مع لا ريسبيراسيون تتصفر، دي مونجيزون دو لا غورج يعني الحلق تياكل الانسان، دي بالي او دي زوراي. البالي هو اللهق، ولي زوراي، لي زوراي لان كاين واحد العلاقه ما بين الحلق وما بين يعني لا غورج. كاين واحد لا طروم تيتسمى لا طروم دوستاش اللي غادي تشوفوه ان شاء الله الرحمن الرحيم في لي كور ديال لوغيل. وهاد لا طروم دوستاش يعني تكومينيك افيك لوغيل، ومن هنا تيدوز تدمام تتكون لالرجي. دو ميم او نيفو ديال لي زوراي. زيو غونفلي يعني تيكون واحد الانتفاخ ديالاش ديال العينين. زيو روج يعني تيكون احمرار ديال العينين، سكون ابل ان كونجونكتيفيت. زيو كي غرات، الحكان ديال العينين. زيو كي بلور يعني تيكون ايكولومون ديال لي لاغم ديال الدموع. فاتيك ديفيكولتي ا سو لافي لو ماتان. اذا فاتيك ديفيكولتي ا سو لوفي يعني الانسان ما تقدرش ينوض مع الصباح، سو لوفي لو ماتان. او بيان سير تتكون اكزيما سير لابو. اذا هنايا غادي نوقفوا باذن الله تعالى، ولا بروشين فوا ان شاء الله الرحمن الرحيم on va يعني continuer notre